community and ezizikolo zazo zokhiwa ukufika kwenkonzo apha wazazithi xa zifika missionaries ufika ba kuzoba libandla kube sisikolo if imission endala sasikhona isikolo sasemission nalandlu ekwelacala yayisisikolo before ke sithi ukumuvela phaya ezantsi so izikolo bezinvitiwe as they are part of history yalenkonzo. uThandisizwe Magadla nolilungu lenkonzo uthi bonwabile ukuba ingxenye yalomsitho. Siziva sinovuyo kakhulu ngoba lo msebenzi kudala sawuplana ukubana ngayo lonyaka lo 2025 kufanele celebrate iminyaka 130 years. Iluvuyo lonto leyo that's why ne team yethu isithi kude kwalapha uThixo esinceda. Ibandla liyakhula kakhulu Malibonga liyakhula kakhulu xa ndiva imbali ukusuka emva anakusho baba bengakho abantu bako kodwa ngelixesha kukhona thina ngoku sikwisikhokhelo senkonzo ibandla noko lisilibona likhula kakhulu kuba nathi sesihleli lapha ecaweni liyakhula. Ukanti nesigqeba seMatatiele Council of Churches ibizimase lomsitho. Thina sileli bhunga leTshalike siziva sinochulumanco olukhulu kakhulu xa sibona icawe ezifana neMoravian Church isenza umsitho